Mahumimi a-video si nanglitum nangpaklang-ikpo don atum. Non neli nangpaklang-ik abang, nanglitum sitame aphrang sitame theklong to tahai mate theklongle lang tahai lo. O, ini ke luthe ke lason angbong pen vangplut ke nanglitum sitame ke theklong kom tahai lang, neli pusitame pini si first time lo yo ke la, theklong. Nanglitum sitame lang pame sitame yo, lang pangthek pame kan don atum yo. Angbong masang tet pulo lake lapen lapu abang atingri lo yo. Lake atingri lo lapen angbong chitim chit si, koson lo aluthe abang ke kapang angphar pusitame mate kepathe sitame pathe plut lo yo angbong chitim chit si. Achilun ke lapu-an lang mati di yo, yo. Achilun ke lapu-an lang yo. Anpar abang lake angbong chitim chit lo yo. Angbong chitim chit pen si lake pathedet lo mate aludung nangchon plut lo yo. Ini ke luthe pulote lason si, koson lo aluthe mane alangdung vang nangji mati yo di don atum yo, lake achilun si si, aluthe aludung kevang mati di. Yo angbong ke vangve mati yo. Anpar abang ke la abang ke angbong chitim chit si vangplut lo yo lake. Mahumimi alam lo don atum. Lasi nanglitum sitame theklongle pin tahai lo, lasi comment box along sitame nangpachini tha nanglitum kopisi puji ma mate neliphan sitame nangthan tha. Kopi koson ajoine si lason angbong chitim chit pen vangplut lo ma aludung athe pusitame. Mahu hak lo neli sitame yo. Yo achilun ke athe aodet lo. Aludung pusitame vangvedet lo achilun pen ke.